Merhaba. Bugün kendime bir öksürük şurubu yapmak istedim ve bahçeye indim, turpları söktüm. Özellikle turpla bal buluştuğu zaman inanılmayacak kadar güzel bir öksürük şurubu olmaktadır. Turpları soyuyoruz, küçük küçük, minnacık doğruyoruz bir balın içine. Ve kavanozda turpla bal beklediği zaman 24 saat içinde balımız sulanıyor. Ve bizim öksürük şurubumuz hazır. Bundan günlük bir tatlı kaşığı yediğimiz zaman öksürüğümüzde büyük oranda azalma ve kesilme oluyor. Ben Süleyman Gönülkıman, ziraat mühendisiyim. Bitki kimyası benim özel ilgi alanım. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.